Шупашкарта пултарулӑх тӗлпулӑвӗсем пуҫланнӑ. Республикӑри сцена ӑстисем хӑйсен ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗпе ҫамрӑксене паллаштараҫҫӗ. Ӑсталӑх урокӗсене Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен «Театральное Приволжье» фестивалӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Пӗрремӗш тӗлпулу культура институтӗнче иртрӗ. Николай Соколов артист аллинче чӗрӗп пукане чӗрӗлет тейӗн. Вӑл кирек епле сӑнар туйӑмне те уҫса пама пултарать. Николай Пукане театрӗнче улттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Ҫавӑнпа та сцена ӑсталӑхӗпе кӑсӑкланакан ҫамрӑксене каласа памалли унӑн нумай. Сӑмахран, ҫакӑн пек пуканесене марионетка теҫҫӗ. Вунулттӑмӗш ӗмӗртех шутласа кӑларнӑскерсем темӗнле хускану та тума пултараҫҫӗ. Вӗсен пуҫӗсене кӗлеткисем ҫумне пралукпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Артист ал-урине ҫипсенчен туртса выляттарать. Николай Соколов сӑмахӗпе марионеткӑна чун кӗртме ҫӑмӑл мар, пӗр харӑс темиҫе ӗҫ тума тивет. Пӗтӗмпе вара театрта ҫичӗ тӗрлӗ пуканепе усӑ кураҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗ. Калӑпӑр, ҫакӑ чи ӗлӗкхисенчен пӗри. Артист ӑна туясемпе хускатать. Ку пуканен вара ал-урипе пӗрлех пичӗ-куҫӗ те вылять, ӑна ал ҫине тӑхӑнаҫҫӗ. Пуканесен театрӗпе ытлашши интересленмен. Паян вара эпӗ театр, пукане театрӗ мӗнле пуҫланса кайнине, вӗсен руководителӗсем пирки нумай пӗлтӗм. Паянхи тӗлпулу мана питӗ килӗшрӗ. Пуканесем ҫинчен питӗ нумай ҫӗнӗ япала пӗлтӗм. Истори ҫинчен те мӗнле вӗсем пирӗн патра тупӑннӑ. Ӑсталӑх сехечӗ вӗҫленсен те студентсем артиста чылайччен ямарӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсем хӑйсем те пуканесемпе тӗрлӗ сӑнар калӑпласа пӑхрӗҫ. Ҫакӑ чӑннипех те кӑткӑс та питӗ яваплӑ ӗҫ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Мастер-классене культура институчӗн студенчӗсем кӑна мар, ытти вӗренӳ учрежденийӗнче пӗлӳ пухакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусене малашне те ирттерӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра студентсене ытти сцена ӑстисем ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарӗҫ. Сӑмахран, академи театрӗнчи артистка пире, пирӗн студентсене вӗрентет Станиславский вӗрентнӗ тӑрӑх пӗрремӗш Станиславскин пӗрремӗш пайӗнче пур ҫавӑн пек хамӑрӑн кӗлеткепеле мӗнле тытса пыма пулать сцена ҫинче ӗнтӗ пурнӑҫра мӗнле тытатпӑр ҫавӑн пек. Мӗнле пирӗн мышцӑсене, хамӑрӑн кӗлеткери мышцӑсене кӑштах пушатма пулать, хӑҫан хытармалла, хӑҫан мӗн тумалла, вӗсене вӑл вӗрентет. Унтан пирӗн татах вырӑс театрӗнче ӗҫлекен педагог питӗ чаплӑ. Вӑл вӗрентет вӗсене каллех мӗнле калас пулать, сцена ҫинче мӗнле тытмалла тата мӗнле сӑмахсене каламалла, мӗнле сӑмахсене калани анчах мар, мӗнле хуллен калаҫса пурне те илтӗнмелле пултӑр. Атӑл тӑрӑхӗнчи сцена ӳнерӗн фестивалӗ чӑннипех те ҫамрӑксем хушшинче театр сумне ӳстерчӗ темелле. Виҫҫӗмӗш ҫул республикӑри шкулсен тата студентсен пултарулӑх ушкӑнӗсем хаваспах конкурс валли тӗрлӗ спектакльпе постановка хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем пӗрре мар конкурсра тӗрлӗ номинацире палӑрнӑ. Шӑпах фестивале хутшӑнакан пултаруллӑ хӗрсемпе каччӑсене театр пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллаштарас тесе культура институчӗ ҫак проекта пуҫарнӑ. Вӑл сценӑна чунтан юратакан ҫамрӑксене хӑйсен ӑсталӑхне туптама, пултарулӑхне аталантарма май парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.